Хауымһығыҙ, хөрмәтле юбилярдар, күркәм байрамдарын билдәләүселәр. Байрам көне йылмайып, баққан ҡояштың наҙлылығы, тәбиғәттең йәмлелеге менән бергә күңелегеҙгә шатлыҡ, тәнегеҙгә сихәт, өйөгөҙгә именлек алып килһен. Һәр ваҡытта ла бөгөнгөләй көләс йөҙлө, сибәр, яғымлы булып донъяны биҙәп торығыҙ. Кәйеф күтәренкелеге, күңелле байрам көндәре теләп, һеҙҙе ихлас күңелдән музыкаль программаһында сәләмләйбеҙ һәм йырлы-моңлы бүләктәребеҙҙе тапшырырға ашығабыҙ. Хәйерле көн беҙҙең яратып ҡараған ихлас күңелдән тапшырыулы хеҙмәткәрҙәре. Һеҙҙең йырлы-моңлы тапшырыуығыҙ аша беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған тормош иптәшемде, атайыбыҙҙы, олатайыбыҙ, ағайыбыҙ, туғаныбыҙ Ришат Ринат улы Сидиҡовты матур ғүмер байрамы 50 йәше менән тәбрик итеп, күңел түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе юлларға теләйбеҙ дип башлана был хат юлдары. Ғәзиз кешебеҙ 1974 йылдың 27 июлендә Ҡырмыҫҡалы районы Шайморат ауылындағы ишле ғаиләлә беренсеһе булып донъяға килә. Үҙенең кесе Рауил Рәзиев туғандарын тәрбиәләшеп, уларға терәк таяныс булып үтә. Мәктәпте тамамлағас, Яғыулыҡ энергетика колледжына уҡырға инә. Һөнәр үҙләштергәс, ватан алдында хәрби бурысын Северодвинск һәм Мәскәү ҡалаһында хәрби диңгеҙ флотында үтә. 1997 йылда Венера исемле һылыуһыҙ менән матур итеп ғаилә ҡорып ебәрәләр. Хәҙер инде 30 йылға яҡын бер-береһенә терәк таяныс булып татыу донъя көтәләр. Мөхәббәт емештәре, 2 балалары ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығардылар. Мин Ҡазан ғилми тикшеренеү университетын тамамланым, Азамат туғаным Яғыулыҡ энергетика колледжында уҡый. Ата-әсәйҙәребеҙҙе уңыштарыбыҙ менән ҡыуандырып ҡына торорға тырышабыҙ дип хатын дауам итә ҡыҙығыҙ Диана. Атайыбыҙ 1996 йылдан алып, әлегә көнгә тиклем Өфө нефть эшкәртеү заводында өлкән оператор вазифаһын башҡара. Үҙен хеҙмәттәштәре хөрмәт итеп яратып торалар. Ҡәҙерлебеҙҙең бер генә минутта буш торғанын күрмәҫһең, яратып баҡса эштәрен башҡара. Ир-егеткә 70 төрлө һөнәрҙә аҙ, был мәҡәл нәҡ уның тураһында. Һәр кемгә ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә тырыша. Йортобоҙҙан бер ваҡытта ла кеше өҙөлмәй. Туғандарыбыҙ менән берҙәм булып, ҙур татыу ғаилә булып, бергә йыйылышып, шатлыҡтарыбыҙҙы уртаҡлашып, был донъяның ҡәҙерен белеп йәшәйбеҙ. Ошо матур ғүмер байрамында ҡәҙерлебеҙ Ришат Ринат улына йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе генә юллайбыҙ. Һөйөклө тормош иптәшем, атай, улым, кейәүбеҙ. Һине ихлас күңелдән шатлыҡлы байрамың менән ҡотлайбыҙ. Һин ер йөҙөндәге иң ҡәҙерле кешебеҙ. Тормош һынауҙарын ғорур үтеп, бөгөн беҙгә ҙур терәк, яҡшы кәңәшсе йортобоҙҙоң терәге. Һиңә ер йөҙөндәге иң изге, иң матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, беҙҙе һөйөндөрөп, арымайынса, ныҡлы сәләмәтлек менән йәшәргә яҙһын һиңә. Тыуған көнөң менән ҡотлап, йыйылғанбыҙ һинең яныңа. Беҙ бәхетле тыуған йортобоҙҙа, һин беҙҙе көтөп торғанға. Һин булғанда беҙҙең тормош матур, һин бит беҙгә оло бер терәк. Матур йәшә, бер үк иҫән һау бул, һин бит беҙгә бик кәрәк. Киләсәктә яҙмыш пар ҡанатығыҙҙан айырмаһын. Оҙаҡ йылдары бәхет шатлыҡта ғүмер итергә яҙһын. Тыуған көнөң менән һине тип матур тәбрик хатын тамамлай, һеҙҙе яратып хөрмәт иткән, һеҙҙең менән ғорурланған тормош иптәшегеҙ Венера, балаларығыҙ Диана, Азамат, атайығыҙ Ринат, Сәйет Нур улы, ҡайнығыҙ Йәмил Йәмғи улы һәм уның тормош иптәше Зәйтүнә Зиннурғыҙы. Хөрмәтле Ришат Ринат улы, беҙҙә һеҙҙе алтын юбилейы менән ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Яҡын кешеләрегеҙҙең йөрәк йылыһын тойоп, ҡәҙер-хөрмәтен күреп, бәхет шатлыҡҡа төрөнөп, оҙон-оҙаҡ матур ғүмер итегеҙ. Ғәзиздәрегеҙ һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған, рәхим итеп тыңлағыҙ. Саҡҡына түҙеп бара, йәшлек менән араларҙы мәңгегә өҙөп бара. Ағ Иҙелдән китеп барам, йәшлектән үтеп барам. Әкрен генә йәшлегемдең йомғағын үтеп барам. Ағ Иҙелдән китеп барам, йәшлектән үтеп барам. Әкрен генә йәшлегемдең йомғағын үтеп барам. Ағ Иҙелдән ҡарап барам,
Барган хайын ярагаян яшьлегем менен ара Ağidelden gidip baram Yaşlıktan ötüp baram Ekrenegine yaşlığımdın Yomağın ötüp baram Ağidelden gidip baram Yaşlıktan ötüp baram Ekrenegine yaşlığımdın Yomağın ötüp baram Ekrenegine yaşlığımdın Yomağın ötüp baram Сираттагы ел эстәлекле хат юлдарын тыңлау өчен экран алдына бүген мөхәббәтләрен законлы никах менән беркетеп куючы яшь парлар Азамат һәм Розалина Данияновтарны чакырабыз. Якындарыбызның икеһе күркәм, тату гаиләлә тәрбияләнеп үскән. Азамат улыбыз һеңлем Зиләнең һәм кияү Мәримдең өченче төпсек улы. Бала сагыннан ныгышмал, тырыш, максатына ирешүсән, акыллы, ата-әсәһенә ярдәмчы. Бер туган агайдары Риф менән Азатка терәк таяныс булып үтте. Кискәй генә вакытыннан йырларга, биергә яратты. Балык тотырга, хыбай йөрергә лә әвәт булды. Яйгы каникулдары өләсәй олатай янында Тылпар авылында үтте. Инде үсеп, буй итеп, үзе теләгән һөнәргә ия булып, матур гына итеп эшләп йөри. Киленебез Розалина яхшы гаиләлә тәрбияләнгән бала, кулыннан килмәгән эше югының, аш-һаугала бик оста. Ике уңган, ике тырыш кавышып, бер-береһен меңдәр араһынан табышып гаилә кырды. Инде бәхетле генә булһындар. Кадерле балаларыбыз, тугандарыбыз Азамат һәм Розалина. Һеҙҙе ғүмерегеҙҙең иң сағыу, иң иҫтәлекле мәле, туй көнөгөҙ менән ихлас ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Ғүмерегеҙҙең иң иҫтәлекле, гүзәл байрамығыҙ менән тәбрикләйбеҙ һеҙҙе. Ваҡытында табыштығыҙ, үҙ мәлендә ҡауыштығыҙ. Бер-берегеҙгә булған ҡайнар хистәрегеҙҙе һаҡлап, туйға яуған теләктәрҙе аҡлап, матур ғүмер кисергә яҙһын инде һеҙгә. Тағын бик күп йылдан һуң да бер-берегеҙгә ҡарап, яратам тип әйтерлек булһын. Ҡулдарығыҙ ҡулдарҙан, күҙҙәрегеҙ күҙҙәрҙән айырылмаһын. Гел икегеҙ бер яҡҡа ҡарап, бер маҡсатта булып йәшәгеҙ. Тормош ваҡсылыҡтарына иғтибар итмәй, бер-берегеҙҙе ҡәҙерләп, ихтирам итеп көн итегеҙ. Ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Һөйөүгеҙҙең ҡәҙерен белеп, тормош ҡуйған һынауҙарға бирешмәйенсә, бер-берегеҙҙе һаҡлап, терәк таяныс булып, тыныс, имен тормошта йәшәргә насип булһын һеҙгә. Зат ырыуығыҙҙың ҡот ырыҫын арттырып, ғүмер итегеҙ. Ҡорған ғаиләгеҙ татыу, ырыҫлы булһын. Бәхетле ғаилә тормошо һеҙгә ҡәҙерләребеҙ. Йәшлек мөхәббәте мәңге булһын. Гел бер булһын барыр юлығыҙ. Аҡ бәхеттәр генә яуып торһон. Ҡотло булһын һеҙҙең туйығыҙ. Йондоҙ һибә йыһан бәхет теләп, йөҙөгөҙҙә көнгә нур атһын. Берегеҙ өсөн берегеҙ терәк булып, берегеҙ өсөн берегеҙ йән атһын тип, барлыҡ туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ исеменән йылы эстәлекле хаттарын Благовар районында йәшәүсе Мәрзиә инәйегеҙ, Салауат бабайығыҙ Батраевтар, уларҙың ҡыҙҙары Гүзәл, Гөлнара, Роза, еҙнәйҙәрегеҙ һәм уларҙың балалары юллай. Хөрмәтле Азамат һәм Розалина Данияновтар, беҙ ҙә һеҙҙе барлыҡ ижади төркөм исеменән матур ғүмер байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ. Бер-берегеҙгә терәк таяныс булып, саф һөйөүгеҙҙе һаҡлап, оҙон-оҙаҡ ғүмер итегеҙ. Хәҙер яңғырасаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Күлдәге ак ефектән ҡыҙҙар гүйә, аҡ ҡоштар, аҡлыҡ бит ул, сафлыҡ бит ул, яуһын әйҙә алҡыштар. Туй күлдәге кейгән ҡыҙҙан, көләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлөкмө, туй күлдәге ғүмерлек. Туй күлдәге кейгән ҡыҙҙан,
Көнләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме? Туй күлдәге гомерлек. Ак күлдәктер, ак телектер, туйда гомер, гомердән. Туй күлдәген, киген кызың, ураны булган гел түрәдә. Туй күлдәге киген кызың, көнләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме? Туй күлдәге гомерлек. Туй күлдәге киген кызың, көнләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме? Туй күлдәге гомерлек. Бәхет бит ул, шатлык бит ул, туй күлдәге киюе. Иркен диеп, янем тиеп, онытылып һөюе. Туй күлдәге киген кызым, көнләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме? Туй күлдәге гомерлек. Туй күлдәге киген кызым, көнләшеп тә үләрлек. Туй күлдәге бер көнлекме? Туй күлдәге гомерлек. Сиратта котлау сәламдәрелә яңа гына берләнгән яшь гаилә Даньяновтарның туй мәҗлесенә юл ала. Магнитогорск калаһы егете Азамат Рим улы һәм Гафурия районы Красноусол гасабаһы Хылыуы Розалина Рим кызын законлы никахтары белән котлап, якындары йылы истәлекле хат язып ибәргән. Кадерләребез Азамат һәм Розалина, меңдәр араһыннан табышып кавышкан көнегез. Туй тантанагыз белән ихлас күңелдән тәбрикләйбез. Һәм яңа тормышка аяк басуыгыз белән ихлас теләкләребезне җиткерәбез. Туй ул яшьлек мизгелендә, гомер юлында бер генә була торган иң шатлыклы, иң бәхетле хокландыргыс көне. Ошо тәүге матур гаилә байрамыгыз белән котлап, һезгә пар аккуштарга гына хас тигез мөхәббәт теләйбез. Былбылдар кебек хайрашып, күгәрсен кебек гөрләшеп, бер-берегезне ярты һүздән, күз карашынан аңлап, озын-озак тату һәм бәхетле яшәгез. Күзләрегездән күзләрегез, кулдарыгыздан кулдарыгыз аерылмаһын. Кояштай балкыган бүгенге йөзләрегез һәр вакыт ошылай янһын. Азамат һәм Розалина бер-берегезне табып килешкәнһегез һәм пар килгәнһегез. Йөрәкләрегездәге әлеге кайнар хистәр һезгә артабанда йылы яздарда юлдаш, халкын кыштарда йылытусы усак булһын. Тормыш баскычларын үткәндә бер-берегезгә терәк таяныс булып, тойгыларыгыздың кайнарлыгын һүндермәенсә, якындарыгыз, тугандарыгыз менән гөрләшеп, ныклы сәламәтлектә, шатлык каныста, саф мөхәббәттә ак бәхеттәргә төренеп, озын-озак гомер итәргә ятһын. Гаиләгезне ямьләп, мөхәббәтегезнең татлы емештәре булып, бер-бер артлы ул һәм кызларыгыз туып торһын. Изге хистәргә горылган гаиләгез ырыслы, тату булһын. Бәхетегез тулып ташып торһын. Мәңге бергә тату торыгыз. Изгеләрдән изге теләк һезгә котлы булһын, яшьлек туйыгыз дип тамамлаган хат юлдарын ата-әсәйләрегез, тугандарыгыз Даньяновтар һәм Насыровтар гаиләләре. Хөрмәтле Розалина һәм Азамат, әйтелгән теләкләрнең барыһы ла тормышка ашсын. Ошо тормыш хукмагына аяк басканда якындарыгыз эргәгездә булһын. Бер-берегезне кадерләп, хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә ятһын. Киләһе йырда һезнең өчен рәхим итеп тыңлагыз.
Тормыш шулай кырылган, Худай бабай безгә пардар ебәргән. Осрашындар, табышындар, яратышып кавышындар, бәхеттәре үз кулында тигән. Той, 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 тәбирәңдә асып куй, той каты керһен һәр бер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Той, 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 тәбирәңдә асып куй, той каты керһен һәр бер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Йөрәкһезде фәрештәләр сораштырган, ә йондызлар һаваларда кавыштырган. Мөхәббәтне каклагыз, бәхеттәрне югалтмагыз, гомер юлын бергә тигез атлагыз. Туй, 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 тәбирәңдә асып куй, туй каты керһен һәр бер өйгә. Туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Туй, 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 тәбирәңдә асып куй, туй каты керһен һәр бер өйгә. Туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Йөрәк тормыш шулай кырылган, Худай бабай безгә пардар ебәргән. һин минеке янем тиеп, Мин һинеке ярым тиеп, яшәгез һөеп һөеп тигән. Той, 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 тәбирәңдә асып куй, той каты керһен һәр бер өйгә. туй, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Той, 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 тәбирәңдә асып куй, той каты керһен һәр бер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Той, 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 тәбирәңдә асып куй, той каты керһен һәр бер өйгә. Той, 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 теләктәрен әйтеп куй, йөрәктәр типһен мәңге бергә. Йөрәктәр типһен мәңге бергә. 2024 елның 12 июлендә кадерле густыбыз Ильяс Хатмулла улы Әюпов 55 яшьлек матур юбилейын каршы алды. Якыныбызда ошо матур гомер байрамы менән тәбрикләп, иң изге теләктәребезне генә юлларга теләйбез дип башланып китә безгә килгән киләһе хат юлдары. Юбилярның агаһы Раил Хатмулла улы һәм уның катыны Рәмзия Сәфәр кызы Әюповтар бына ошондай истәлекле тәбрик сүзләре язып җибәргән. Ильяс 1969 елның 12 июлендә Шишмә районының Ибрахим авылында зур һәм тату гаиләле алтынсыһы булып дөньяга аваз сала. Безнең атайыбыз Хатмулла Абдулла улы Әюпов гомер буе урмансыз булып эшләне. Якташлары уны һәр вакыт рәхмәт менән искә ала. Ул урмансыз булып эшләгән вакытта кешеләр агас йорттар төзи. Йорттарын утын менән йылыта. Әсәем Нурсилә Вәлмигызы бик һылыу тормыш яратусан кеше була. Колхозда эшләй. Тәмле итеп бәлеш, сәксәк бешерә, коймак куя. Гаиләбез бик дус булды. Касандыр безне көткән әсәй атай нигезенә ашкынып кайтабыз. Бында бала сак хатирәләренә сумабыз. Яй мәлдәрендә ян-сәрдәр белән бергә 25 кеше булып китә торгайнык. Мөмкинлектән файдаланып, Ильяс менән Минзиләгә күптән инде безнең арала булмаган ата-әсәебез турында хәстәрлек күргәндәре өчен рәхмәт белдерәбез. Ильяс мәктәпте тәмамлагандан һуң Мәскәү янында 2 ел армияда хезмәт итә.
1992 елда Кара Якуб авылынан булган Хылыугызга Минзәлә Өвил кызына өйләнеп, тормыш курып ибәрәләр. Инге интирешеп тату гомер итүләренә лә 32 ел тулып үтте. Әлеге вакытта Шишмә районының Ибраһим авылында гомер кисерәләр. 1993 елда өлкән улдары Инсаф, 2 елдан улдары Илгиз туа. 2005 елда йорт бирәге кызлары Эльмира дөньяга ава сала. Ильяс 1997 елда Башкорт аграр университетын уңышлыгына тамамлай. Һәм берничә ел Шишмә урман хуҗалыгында урманчы булып эшләй. Аляхов авылында кинолог булып эшләргә лә туры килде. Әлеге вакытта зур хуҗалык тота, малсылык белән дә шөгыльләнә. Минзилә менән Ильяска матур, иманлы 3 бала тәрбияләп үстергәннәре өчен рәхмәтебезне белдерәбез. Улдарына югары белем алырга ярдәм иттеләр. Кызы әле укуын дәвам итә. Өлкән улдары Инсаф Башкорт дәүләт университетын тамамланы. Әлеге вакытта Өфе моторлар эшләү оешмаһы идаралыгында инженер булып эшләй. Әкесе улдары Илгиз безнең горурлыгыбыз. Өфе дәүләт авиация техник университетын кызыл диплом белән тамамланы. Хәзер бизнес өчен мәгълүмат технологияларын җитештерә. Кызлары Эльмира Башкорт архитектура, төзелеш һәм коммуналь хуҗалык колледжының 3нче курсында яхшы гына укып йөри. Аллага шөкер, балалар үзара дуст, яхшы мөнәсәбәттә. Быел уларның гаиләһендә шатлыклы вакыйгалар булды. 6 июньдә Әюповларның кесе улдары Хайбулла районының Макан авылыннан булган Рәзинә исемле кыз белән никах укыттылар. Мөмкинлектән файдаланып, яшьләрне беренче гаилә байрамнары белән дә тәбрикләйбез. Бәхетле булыгыз яшьләр. Кадерләребезнең икеһе ныкышмал, тырыш, кунаксыл кешеләр. Зур итеп кирбез йорт салып сыктылар. Зур итеп бакса утырттылар. Өй алды гөлле сәскәгә күмелеп утыра. Касан килһәк тә кылас яйып якты йөз менән матур итеп табын әзерләп каршы алалар. Зур рәхмәт якындарыбызга. Авылдашлары ла үзләрен яратып, хөрмәт итеп тора. Кадерле Ильяс туганыбыз, синең матур 55 яшьлек юбилеең менән кайнар котлайбыз. Сиңа ныклы һаулык, гаилә иминлеге, бәхетле парлы гомер, авыр хезмәтеңдә уңышлар теләйбез. Кызыгыз укуын уңышлы тамамлап, яхшы эшкә урнашын. Инсаф улыгызга акыллы, уңган кәләш алырга ятһын. Һеҙҙең йорт йән-йәнсәрҙәре тауышынан шаулап торһын. Бөтә хыялдарығыҙ һәм теләктәрегеҙ тормошҡа ашын яҡыныбыҙ. Барыһы өсөн дә һиңә рәхмәт. Бәхетле бул тип хаттарын тамамлай Рәмил ағайығыҙ һәм уның ғаиләһе. Яҡындарығыҙ һеҙҙең өсөн музыкаль ҡотлауҙы әҙерләгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Bir qarında yatıb, ulaş qalıb, бұл dünyaga avaz bergendik. Bala soqdan birge üsken bizde, qayğı şatlıqlardı bülgen biz. Bala soqdan birge üsken bizde, qayğı şatlıqlardı bülgen biz. Yıllar ahı, yıllar barahı, ul başına kullar halahıla, tuğandardın bulmay uyanı, birge menge birge qalahı. Tuğandardın bulmay uyanı, birge menge birge qalahı. Qayğır məlle ömür uğdatıyır, beni birge bitsin həmihimdir. Tuğan yerli bulmağındarğına, tuğan qədirlərini bilmeydir. Tuğan yerli bulmağındarğına, tuğan qədirlərini bilmeydir. Yıllar ahı, yollar barahı, ul başına kullar halahıla, tuğandardın bulmay uyanı, birge menge birge qalahı. Tuğandardın bulmay uyanı, birge menge birge qalahı.
Ошо күндә һинең тыуган көндә йортыбызга шатлык ингәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Балам тыгды диеп атай ул көн, атлап түгел йөгереп йөргәндер. Еллар аһы, юллар бараһы, ул башына куллар халаһыла. Тугандардың булмай уяңы, бергә мәңге бергә калаһы. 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 Бергә мәңге бергә калаһы. Газим Ильясов. Безгә мәңге бергә калаһы. Ялаткандай газиз балаған, янем менен тойып мен яшайым, һеҙҙең йөрәгегеҙ ялаған. Һеҙгә тиң булырлыҡ бүләк тапмам, күрелмәгән ҡояш һайҙарға. Яралайым мин ҡалып йырҙарға.
balağı kewe Yarak gittim tuğan yağdardan Bäxet edilip taban digen oylar Saqırıp dura bala saqırdardan Yeyler yite qaytam öteye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaklarda üskär Bekle ülenderin ağına Tuğan yakka qaytau deyip şadılar Bileb alha bütün yanıda Tünde buya uylap yatağın hin Attır almay duvar tamında Yeyler yite qaytam öteye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaklarda üskär Betke ulenlerin ağına Tuğan yağın gazizde kaderle Ata sebi babayda Tuğan nigen bu yanda talıda Orman bulun şişime tuğaylar Yeyler yite qaytam öteye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaklarda üskär Bekle ülenderin ağına Yeyler yite qaytam öteye Düşlerimde lebit kalıpınam Baksa yağı hukmaklarda üskär Bekle ülenderin ağına Bekle ülenderin Hayırlı irte seyiklim. Canım, hayırlı irte. Nişik hallerigiz? Bizning borsida yaxshi. Seni kutamiz. Men yo'lga chiqdim. Uzoqlamay bular. Yollarning tirilesi bola Xavfsizi xatari Aybet yoldaşlarың bolu Yolu tünen rahatı Ottanmay gütkenlerge Qol buluq ketkenlerge Rahmat aytib
Хәтерлек шей еллар буе яныбызда калганны. Уктанмый үткәннәргә, кул булгы киткәннәргә, рәхмәт әйтеп бармыйк бәхетле иткәннәргә. Ярыларның төрлесе була, яратканы капканы. Насыйп булган ярларыбыз яратмасын башканы. Уктанмый үткәннәргә, кул булгы киткәннәргә, рәхмәт әйтеп бармыйк бәхетле иткәннәргә. Уктанмый үткәннәргә, кул булгы киткәннәргә, рәхмәт әйтеп бармыйк бәхетле иткәннәргә. Рәхмәт әйтеп бармыйк бәхетле иткәннәргә. Рәхмәт әйтеп бармыйк бәхетле иткәннәргә. Бәхет нимә икән нидән килә икән? Бәхетле тормыш иленә кайһы ел илтә икән? Асык яннан яхшылык теләп, дуст яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Ян тынызлыгы бәхет, күзләрдә сагыла, күңелле бездә яралар, моң булып агыла. Асык яннан яхшылык теләп, дуст яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Бәхет ул яхшы уйдар, якты һәм саф күңел. Дөньяны һөйдеп карамай, бәхетенә күңел. Асык яннан яхшылык теләп, дуст яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Асык яннан яхшылык теләп, дуст яшәүдә рәхәт бит ул. Ризыгың булһа, һаулыгың булһа, бу дөнья үзе бәхет бит ул. Эҫе көндәрҙә һыу инеүҙәр. Тәбиғәт ҡосағында ял итеүҙәр. Ҡыҙҙар тыуғандар менән осрашыуҙар.
күздерімден иркелей. Көңілдерге рәхмәт, рәхмәт инде рәхмәт. Осыраштырған өсін бәлі йылы. Ей, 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 эти көндерде бұл инеуден. Ей, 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 табиғат қосағында ял етудер. Ей, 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 тұтар туғандар менен ұсырашудар. Ей, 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 айлы кестерде үйілудер. Гөрлей ауылдар, гөрлей қалалар, хабын туйдар қунақтар ұсырашулар. Көрішіп қалайық, ял етіп алайық, бик қысқа тиді тәпедегі ейдер. Ей, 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 эти көндерде бұл инеудер. Ей, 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 табиғат қосағында ял етудер. Ей, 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 тұтар туғандар менен ұсырашудар. Ей, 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 айлы кестерде үйілудер. Hürmetli dostlar, hedin xatlar boyunca әзірләнгән музыкаль программабызды тамамлайбыз. Күктәрегез күнде аяттыргын, күңелдәрегез һәр сак кояш балкыгын. Гомердәрегез бәхетле, бәхеттәрегез гомерле булһын. Байрам табындарыгыз күңелле үтен дигән теләктә хушлашабыз. Ихлас күңелдән тапшыруын шәмбе көндезге өстә, якшәмбе көндезге өстә һәм киске ителә карай алаһыгыз. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.